Ate kuandu? Ate kuandu un ser umanu ka ta poi na peli di kel otu, sabendu ki si gosi li N tradu un padás di peli ta due na alma? Si N da un pankada, sangi ta sai i mi N ta xinti dor sima bo bu ta xinti. Pamodi tudu ser umanu é igual. Mudjer, mudjer, pamodi ki omi sa ta mata mudjer? Ha? Kantu mudjer ki sa ta ser injuriadu na mo di omi? Ki sa ta sufri VBG na mô di ómi, ki ta sa ta sufri maus tratu na mô di ómi. Kantu mudjer ki sa ta ser abandonadu pa ómi. Kantu mudjer ki sa ta ser strupadu pa ómi. Kantu mudjer más ki sa ta ben móre na mô di ómi. I kel mai, modi ki sa ta ben fika? Ku dór na tripa bariga. Ta sangra pa déntu. Ku odju modjadu ta txora se fidju. Será ki ómi, anos umanu, nu sta ta faze trabadju di Deus? Hum? Gósi nos ki ta disidi te kuandu ki un pesoa ta vive. Gósi nos ki sa ta faze distinu di pesoas? Nau. Kel-la é ka trabadju di Deus. Kel-la é trabadju di dimóniu, di Satanás. Ómis, ka nu maltrata mudjer, ka nu mata mudjer. Pamodi bu ten ki ta pensa, abo bu ten fidju, bu ten mai, bu ten irma, ki si bu atxa ómi ta injúria, ta maltrata, bu ta xinti mal. Nton pamodi ki bu ta ben faze kel-la ku fidju di otu parida? Ka sta kurétu. Ka sta kurétu até ki nos mudjer nu ta fika nu ta seita. Nu ta seita migalhas di amor, migalhas di amor di ómi. Nu ta seita kel ki nos nu atxa ma ómi pode da-nu, ki pode da-nu más, mas nu ta seita poku. Nos mudjer, nos é ka poku. Nu ten ki ten amor própiu. Mudjer ta vive ségu duránti txeu ténpu ku un ómi ki ka ten amor própiu, un ómi ki ka ta ama nen se kabésa. I si bu ka ta ama bu kabésa, bu ta ama bu fidju? Bu ta ama kel mudjer? Nau, bu ka ta ama. Undi ki bu ta pega un jóven, bu ta tra se vida i bu ta kaba ku tra di bo tanbê. Mudjer. Mudjer é un ser más inkrível ki ten na mundu. Un ser más inkrível ki ten na mundu. Mudjer ta da frutu. Ómis, nu rispeta mudjer, nu valoriza mudjer, nu trata mudjer dretu, si ka sa ta da, nu larga, nu faze nos vida. Bo bu ta atxa ma bo é donu di kel mudjer? Nau! Bo é ka se donu. Se donu é se pais. Abo sinplismenti skodjeu kómu se kunpanheru, kómu se ómi, kómu un algen ki nhos ta pasa nhos noti djuntu, nhos ta vive nhos filisidadi, nhos ta forma nhos família, mas abo é ka se donu. Abo é ka si donu. El é donu di si própi kabésa. Pa el sta djuntu ku bo ti momentu ki el é krê. I bo, bo é donu di bu própi kabésa tanbê pa bu sta djuntu ku el ti momentu ki bo bu krê más. Sen direitu na mata, sen direitu na maxuka. Nhos ranja na pas, nhos sipara na pas. Gósi li, kel mininu, óra ki ben kria, el ta ben pergunta pa se mai, pa se pai, óra ki obi kel stória, modi ki se kabésa ta fika? Modi? El ta fla. Gósi li, N podia staba ku nha mai ku nha pai, mas ka foi pusível pamodi nha pai ka dexa. Pamodi? Pamodi ki mudjer ten ki ta sufri tantu na mô di ómi? Pamodi ki ómi ki ta disidi te kuandu ki mudjer ta vive? Pamodi? Nau, nau. Ka nu faze kel-la. Nau. Nu da un basta. Basta a tudu. Nu pratika empatia. É inpurtanti na relasionamentu empatia. Kel ki ta dueu, ta duen. Nton ka bu maxuka-m, ka bu pô-m xinti mal. Sabendu ki bo bu ta xinti mesmu ki mi.